Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf-eu dawqcawq puq ma-anr de. Iqnan khawf Miqyaer-euq guiqlanq dawq tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu. Dzeurlar-eu arnan aryamq lafkhoer ngaq nae maeqghae-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu garkawv maeqghae-eu ma. Tiqghaq nav khawf ya narhaq-eu dur. Iqnan khawf khoergar nae par maeq caf mawf mir-a. Iqnan aqduimaf-anr maeqnaeq mawf-eu garkawv nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu mawr daef-eu daefzir aqjox ghae la? Maqngeur nar aqjox-aer yadaef la laer maeqnaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr-aq, aqgeu meuq, aqgeu mirkhanq-anr hawr nae aqgeu pu-anr yadzawr khawf, zanrtaq khoftaq maqngeur nar zanrsanrkhof uqmov yadaef yadzawr-eu mae. Zanrsanrkhof uqmov jav-eu lof-aer aertaq-euq lof-aer maqdaef caw, maqmr caw nar khawf mrbanq mrlaeq-eu jeq pyeuf mae. Teubaqda nae mrlaeq-eu baqdanae-euq daefzir khawf, aqyawf muiq khawf jav, maqmuiq-eu jeq khawf keuvle nya mae. Khoergar durni iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq Kalizaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae aqjox yadaef la laer, aqduimaf yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a laer-euq aqyawf navluf kurcawq ma de. Teumirnae nawr Miqyaer zaq pyeuf ma laer ngeur nar, ngar aqjox yadaef la laer yawqhar yawqha ya narhaq-eu dawq pyeuf-eu mae-awr de. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr smr jeq yawnymr nymr laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr Miqyaer zaq pyeuflar-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae aqjox yadaef la laer-euq naqbar tif, arlawr de, naqbar tif iqnan aqduimaf aqjox yadaef la nar, Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr yadaef-eu mae. Naqbar tif heu hmq aryaer zawr huiq-a-awr de. Aqduimaf povpov lavlav-aer maqya ghae-a. Miqyaer zaq ma, Miqyaer jan ma aernar, iqnan aqduimaf Kalizaq yawmyaq jawr-a. Tiqhaeq nar yawqha-euq lafkhoer shaq-eu zanq jeq keuvle nar, Miqyaer-anr byaerdzae-eu maqngeur nar Kalizaq maqpar geuf ma aernae, pawqlawq tawqpar-ir ma, paershuir geuf-ir ma laer aer-eu tsawrhaq jawrgaq-a. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq duq mirnae, Sanqpaq Yeqsur maqhawtsov taq ni daef-eu mirnae, keuvle taq-euq shaq-eu zanq-anr, keuvle taq-euq maqngeur-eu jeq-anr, keuvle taq-euq aqcawq nae dzaqbu dzaqdoer-euq jeq-anr ardzaeq hageuf-awr, ardzaeq sharnoeq dzeur-eu mirnae aqyawfmaf Miqyaer-anr byaerdzae-euq mae. Iqnan Miqyaer dawq tiqkawv lof-aer par gui lar kar-euq, aqduimaf-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-euq nga laer-eu, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq juqkhoeq tmq-eu lof-aer, ghawqmyani aqdui-anr tiqjawq jawrluf-eu mirnae, aqdui-anr lavcoeq lar-eu yawqjeq navluf-anr laejae kar-euq. Aqdui-anr lanrtaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr puidzae yaf-awr, aqdui-euq gharduq lavsav taq-euq garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae kar-euq. Caevghae luf ngae, Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-anr ardanq bae-awr bibyan lar-euq ghaq mae. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq manqma-euq armar paw nuirluf mae laer, Miqyaer dawq heugar deuq-anr aqjeq laer maeqnaeq taq nga nar, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr janlar-eu tsawrhaq deuq khawf, aqjeq yamawr nga aernar, mirtsaq khoertav daef ngae maqmawr shawrlar-eu jeq. Aqjeq mirnae maqmawr shawrlar-euq, jmqkhoeq tmq lof-aer keuvle taq-euq iqbax, jmqkhoeq tmq lof-aer nuijan maqzif-eu jeq, orlo marlav-aer ghae-eu jeq, awr de marjawv ni maqhaw mawrnya-eu jeq keuvle baqdanae-euq, iqnan aqduimaf-anr lavcoeq lar-eu jeq jav mae laer. Lavcoeq lar-eu iqbax khoer aqjeq aernar, zanrsanrkhof, zanrdawq khofdawq lafkhoer daef ngae, Miqyaer-anr maqmawr shawrlar nya, Miqyaer-anr maqhaw mawr nya, Miqyaer-anr guiqlanq dawrcoeni maqshar nya. Arhu aqduimaf dawqma sarjax yawoer haw ngae, khoergar durni-euq aqyawfmaf-euq lafkhoer guv-eu jeq taef jav mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov daef-eu tsawrhaq deuq aqjeq-anr ya hawtsov taq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awq laer, Jarlif heudeuq lafkhoer maeqnaeq laf-euq mae. Iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, nawr iqnan nuisawq aqmyan yashir maqsiq. Aerkhawf nawr Miqyaer-anr janlar ma, Yeqsur-anr janlar ma aernar, nawr maeqhu paw haw ghae ngae tiqjawr aqjeq-anr ya hawtsov taq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq jan-eu jeq-eu dawqpae dawqpur, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq nuijan nuima zifduq nyaeftaeq duq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqduimaf maqtsoq-ir-a. Nar aqduimaf jeq za la, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu jeq aqduimaf lafkhoer jav mirnae, aqduimaf povpov lavlav-aer maqghae ni-euq daef ghae nya mae laer Miqyaer dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awr daef-eu taqngae. Yawjeq majeq, iqnan aqduimaf narkiv lam ngeur nar, caev coeq coeq-eu tsawrhaq, caev caev caev-eu tsawrhaq deuq, aqyawfmaf caev caev caev-eu arnan maqkeuv lar minav-euq aqjeq janr la aernar, dzaq-eu dawr-eu jeq, kharngeur jeq maqdzaq-a. Yuf-eu arnan aryamq tsaqtsaq ni yuf mae. Hawr nar aqyawfmaf yawqnan navluf kawqpyur lavdov mae, awq kavma kav dzanr mae, yawqnan nav caev mae. Aqjeq gharduq la aqyawfmaf caev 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 ngae tiqjawr aqyawfmaf baeqler ni-eu gharduq khoermae aqyawfmaf nae hawtsov taq-euq jeq. Teugar durni iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daef ngae, caev caev caev-eu lof-aer-euq caev ghae luf kar-euq caev ghae luf ma laer mirnae, aqsur-anr ya hawtsov taq la aqduimaf baeqler ni Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awq laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Nyiq deuq-or, nyiq jeq tiqjeq aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu, nawr Miqyaer guiqlanq yawdzanr uqmov daeflar-eu tsawrhaq mirnae aqjox-aer parya daef ghae la aernar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr noeqkeuv-awr yadaef mae. Heu-aq nawr ghaq maqbi baq lar-eu jeq. Miqyaer nae laeqhmq taq aqjeq javlar. Ngar mirtsaq khoertav daef ngae aqgeu jeq javlar laer yasiq nya-eu mae. Awr de, aqjeq mirnae nar zanrdawq khofdawq uqmov daef ngae, arhu dawqma sarjax yawoer daef ngae-aq, aqyawfmaf tsawrhaqzaq gharduq aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqaer, aqyawfmaf Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq lafsawq za mawf nar aqyawfmaf 100% yamr byan mae. Yamr caw-eu baqdanae taef-aer zanya mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq jav mae laer aernaeq mawf mir-a. Jarlif aqdui tiqdeuv gui-awr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 5 lafkhoer heulof-aer taq mae, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar-aq aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr ghawqnar nawmaf tiqjeq-iq maqmr nya. Heugar deuq-anr aqsur ghaq nae ngaeqdawq laf, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq Yeqsur nya-eu, ngar-aq cirni ni ma, dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu ma laer. Aerkhawf nawmaf aqsur ghaq la, Kalizaq deuq, aqyawf-anr kharjan tsawrhaq deuq-aq cirni ni zaq maqngeur nar, uqpyaq uqlaf pyeuf-eu mae laer-eu. Uqpyaq uqlaf teu aqyawf arpaf yawmuiq-aer nymrjawf ni ghae mawf nar, aryaev yaev le mawf nar, arsiq siqle mawf nar, aqyawf duqcir nae dawqpaeq nae-euq tsuvdav laf-eu ircuf yadawr-a. Dawqpaeq nae-euq duqcir cirtanq nae-euq suvdav laf-eu jarmuiq yadzaq-a. Khoer baqdanae taef-aer aqyawf siqle-eu aryaev yaev le mae. Arpaf khawf yawnymr nymr laer ghae mae. Aerkhawf tiqnan aqyawf keuvlar ngar tiqjawr nuima huiq-awr ngar taef-aer daef mawf nya, ngar taef-aer-euq ghawq-anr nae deuvcaev nae-euq mirtsaq-anr ga ir ma aernar, aqyawf heu-aq tiqnan nar tavlaev shir mae. Aqyawf tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae cirni khoer-aq aqyawf tiqjeq mrshar-eu maqloq-a. Aqlawq de, cirni ni zaq teu-aq maqngeur nar uqpyaq uqlaf teu-aq tiqjeq mrshar maqloq-a. Aqyawf sharlaev ni dzawr nar ghaq, sharsmq ni dzawr nar ghaq, tiqjeq khanqlan khar maqza. Aqjeq mirnae, haer dawqpaeq nae duqcir nae suvdav laf-eu jardeuq-anr ghoe-awr dzaq nar jir mae. Heu aqjeq laer mawf nga. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq guiqlanq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq muiqdui dui-eu aqduimaf-euq zaqpaq-aer ghae-eu tsawrhaqzaq lof-eu jeq Yeqsur Kali lafkhoer jav mae laer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae yawnymr nymr laer-euq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr noeqkeuv aer-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tsovtsaf-eu laer aermawf-eu ma. Uqshoe-aq, naqba tiq-aq Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Heudawq-aq Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tsovtsaf-eu taqngae laer-euq aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae aqduimaf ghawqmya pov Kalizaq ma, Kalizaq ma, Kalizaq ma aerkhawf ni, aqjeq mirnae ghaq baq lar baw la? Aqjeq mirnae saqlaq deuq Miqyaer gar mr la? Aqjeq mirnae Kalizaq tiqpav na deuq zanrsanrkhof yawoer tawqkhof oe la? Yeqsur Kali-anr maqtsovtsaf-euq mirnae, aqyawfmaf saflar paw aqjeq mir maqhuiq lar nar, Yeqsur Kali naeq-aer maqtsovtsaf taq-euq mirnae, aqyawfmaf yawqhar yawqha Miqyaer dawq khawf maqdzaq, saqlaq maeq gar khawf maqnarhaq, guiqlanq maqsar, Jarlif maqgui, teubaqda nae-euq aqyawf daefzir laqkhaq caer-eu jeq maqjav le-a. Arsiq siqle gar maqya mawr-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer nae nawq ngaq gharduq-aq ghawqmya jeq laeqhmq taq-euq mae. Mirtsaq khoertav daef ngae aqtaer keuv ma. Yawmuiq jawrshar dov jeq aqduimaf tsawrhaqzaq gharduq Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav kamq shir ngae nan piqdzaeq jir-eu mae. Awr de nargawr jeq-aq yawmuiq jawrshar bidov ni gharduq laqkhaq caer-eu jeq Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bifnaeq luf-eu mae. Awr de Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer taq-euq ghaqkhaer Pawrluv aer nya-eu, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Ngar nawmaf tiqpov paer naeq nya. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-awq laer heu-aq, Yeqsur Kali nae aqduimaf gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawr hawr ngar aqjox-aer daeflaf-aer nar, naqba tiq-aq Yeqsur Kali-anr tsovtaq-eu daef. Naqba nyiq-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr aqmyanluf noeqkeuv maqngeur nar Yeqsur Kali nae tsovtsaf taq-eu taqngae laer, arsaq-eu smr jeq tiqjeq aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf garkawv ar-eu de. Smr jeq tiqjeq aqjeq laer aermawf nga aernar, nawr guiqlanq huiq khof-eu lafkhoer yadaef mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq aerteuq ma. Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Seqleq khanqsaer ngaq nae kharjav dawqtawvluf nawq-euq bipyeuf ma laer-eu guiqlanq huiq ma laer aer-eu tsawrhaq Miqyaer khawf zawr mar gaq-eu mae. Iqnan nawq-anr tiqghaq nav lafsawq bifnaeq lar-euq, mrmyawq bifnaeq lar-euq, cawba lar-euq nar, guiqlanq huiq ma laer maqaer nya tsawrhaq deuq-anr khoerdeuq gharduq-aq tiqpov nar jir shaw mae. Aqyawf gharduq-aq yawmuiq jeq aqcawq biflar laer maqpar noeq-a. Aqjeq mirnae guiqlanq-anr maqsiq nya tsawrhaq, guiqlanq huiq ma laer maqaer nya-eu tsawrhaq deuq, iqnan aqduimaf guiqlanq yawdzanr uqmov daefle-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, arhu dawqma sarjax yawoer lafkhoer daef-eu tsawrhaq lof-aer beugar mae. Aqjeq mirnae nar, zanrsanrkhof zanrdawq khofdawq uqmov daef-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf guv-eu gav-eu lafkhoer taef-aer yadaef-eu mae. Aqyawfmaf mrbanq nar Miqyaer yarkhaq dar-awr, aqyawfmaf shirgar yadaq-euq mae laer aernaeq mawf mir-a de. Aqduimaf-anr tiqpov paq aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae pirma yawhuiq tiqkhof tiqpov muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer-euq saqpar saeqghawv lafkhoer aqyawfmaf yale anr nya mae. Le anr-eu heu-aq, aqyawfmaf maqle anr minav-euq aqjeq aqjanr laer aernar, aqyawfmaf gharduq yalawr yashawr-eu mae. Aqyawfmaf gharduq iqbax yashar pyaeq-eu mae. Khoerbaqda nae aqyawfmaf shawrlar ma laer ngeur nar le anr nae, aqsur ghaq gharduq laq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq arlawr, aqyawf iqbax yashar pyaeq ler-eu mae. Aerkhawf, aqyawf maqshawr-aer aqyawf iqbax maqtsiq shawr ni le anr tav nar aqyawf yashir-eu mae. Yashir-eu lof durni-euq tsawrhaqzaq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq iqbax khawf aqyawf maqpyaeq naeq nya. Miqyaer khawf iqbax maqpyaeq naeq nya. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq Maqmuiq maqshawr-eu baqdanae. Aerkhawf, iqnymr aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr, Sanqpaq Yeqsur daefle-awr nae aqduimaf gharduq aqyawf ghofdaef lar shaw-eu nar, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawf-eu daeflar-euq daefzir pyeuf-eu mirnae-euq, Yeqsur Kali nae mrdan jir-eu mae. Teubaqdanae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr ler ngae khoer guv-eu lafkhoer maqya urler-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq saqpar saef ghof lafkhoer khawf maqle anr nya. Sirnav gawqdzanq-anr khawf dawqpae maqle keuv nya. Aqjeq mirnae aqyawfmaf shirgar guv-eu baqdanae-eu. Aerkhawf, iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr le-eu guv-eu lafkhoer taqle anr. Nawr gaq-eu lafkhoer yale anr. Miqyaer-or, ngar nawr gaq mir-a. Nawr ngaq-anr jeqhmq gaq-euq mirnae, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaq-euq mirnae, ngar nawq-anr guiqlanq huiqma de Miqyaer-or laer aerkhof-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf aqjeq mrsar maqkaq, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, uqduq tanqnymr le-eu maqaer, guiqlanq sharler maqaer, pyur damq damq maqaer, Jarlif gui-eu maqaer, Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma laer aer-eu artiv-anr ya urler mae laer, yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq ma-awr de. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf ngaeq-eu tmr maqaer, mr-eu shar maqaer, aqgeu jeq mr maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq-aq, aqyawf-anr ghoe-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de laer aerkhof dawqtsuif pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr jaceuq teu guiqlanq huiq khof-awq laer aermawf-eu dawqtsuif mae. Deuq-awr teumirnae aqduimaf ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer sheuqdaef khanqsaer, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de laer ya aer dovle artiv pyeuf mae. Aqjeq mirnae nar aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aernya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar. Tiqpov siq de, Miqyaer-anr guiqlanq siqnya-awr guiqlanq huiqma laer aernya-eu tsawrhaq deuq yawmuiq jeq mrnya lar. Nawr Miqyaer-anr guiqlanq siqnya nar, nawr aqgeu jeq mr maqkaq ghaq byav maqbyav, ghaq khawf maqbaq lar laer ngar marjawv ni nawmaf-anr 100 percent aernaeq peuq mir-a. Aqjeq mirnae nar, Yeqsur Kali aqduimaf-anr aqyawf gharduq gar bimr ni guiqlanq huiqma laer aerkhof baqdanae-euq yawmuiq jeq mrnya lar khoer-aq, baoq bifnaeq taq, khavbae maqbifnaeq taq, de, baoq bifnaeq taq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae, aqyawf mq khoertav ghofdaef ler ma laer aer ngae tiqjawr, Maqtaeq sanqbof 28, 15-awr ni 20 aqduimaf tiqpov par gui haw-ir kar-eu-awr de. Aqjeq aertaq-aq, baoq dawqtawvluf, mq khoertav baoq, mirtsaq khoertav baoq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq taq mae. Teumirnae ngar nawmaf-anr khaernaeq ma. Mirkhanq doeni ir-awr, zaqlanr ngaq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar ni-euq aqyawfmaf maeqnaeq tsovnaeq ir-awq, aqyawfmaf bartirsaq mrnaeq ir-awq laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr baoq bifnaeq taq aqyawf deuq-or. Teumirnae nawr Miqyaer gharduq gar mr maqkaq, aqgeu jeq janr maqkaq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de aer-eu lafkhoer mr-awq. Teumirnae iqnan arsaq dawq heulof ngaeqnaeq mawf mir-a. Iqnan aryamq lafkhoer-aq aqduimaf zanrsanrkhof maqngeur nar zanrdawq khofdawq uqmov guv-eu gav-eu aryamq lafkhoer maqpar daef-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov daeflar-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqduimaf armyan keuvni yadaef ghae maqkaq, iqnan nuisawq sarpaeq armyan keuv armyan zir armyan khof-awr nae yadaef ghae khawf, nawr uqshawq ngaq nae aer ghae heu smr jeq, nawr Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr daef-eu taqngaer, nawr Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr aqmyanluf noeqkeuv-awr aqyawf nae tsovtsaf-eu taqngaer, smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof ni gharduq daef ghae kar-eu. Nawr heulof daef-eu baqdanae-euq nawq-eu daefzir ghaqkhav lar jeq, arsiq siqle jeq, saflar paw huiqlar manrlar-eu jeq, hawr nae nawq-eu daefzir aqgeu jeq keuvle khawf nawr maqcoq ir-a laer ghaq bifnaeq ma. Teumirnae iqnan kharya gaq-eu kharya narhaq-eu yawf nae khoertav ghaq za taef laer noeqtmq ma. Miqyaer bosav luf-ur.